Mo bizin dir ke pou ledision 2025 de Festival International Kreol, mwa kom minis e tou lekip di minister pa kapav dir ki nou pa konn larealite ekonomik. Alor, mo bizin dir ki le swa ti kler. Nou organize ou nou pa organiz le Festival International Kreol. Mo bien kone ki, ou nou bien kone si nou organiz li, nou pou gagn kritik. Nou pa organiz li, nou pou gagn kritik. E seki nou trouve dayer dernierman, lor bann rezo sosio, e sertenn personn, mo bizin dir pa tre pe de personn. Me nou kapav dir o sein di minister, nou lekip ki prezan la, nou pran desizion pou fer li, Festival International Kreol, nou fer li a enn lesel, nou bizin dir li, pli modes. Pli modes, sa lane la, e li pou lor, e olie ki li lor 13 zour, kouma lane dernier, nou ti fer li, nou ti eselonn li, li pou lor 3 zour, me nou pou eseye gard lakalite. E par laswit, nou deside ansam, nou lekip la, pou solisit led di sekter prive, des hôteliers, pli presizeman. A se size, mo remersie l'AHRIM, Association des Hôtels et Restaurants, e tou bann otelie ki finn aksepte partisip a sa proze la. Mo bizin dir ki zot finn reponn a nou lapel pozitivman. Zot kone le festival pou deroul lor 3 zour. Taler, kouma mo dir, Misie Miyepa pou rant an detay sur laspe program. E pli tar, apre, nou pou ena, avan, nou pou ena nou kamarad lonorab Sidney Pierre ki pou koz sur lakiltir kreol. Me les mo vinn ankor, mo revinn lor program pou dir zot ki le premie zour, mo al vagman lor la, se a Mont Choisy, lor terin football, le vandredi 5 desam, ki nou pou ena seremoni douvertir avek la partisipasion di Premie Minis, lonorab Navin Ramgoolam, Premie Minis, e le vis-Premie Minis, lonorab Paul Bérenger, e ainsi ke lezot koleg, les minis, depite, otelie ki pou prezan. Apre la seremoni douvertir, nou pou ena lalimaz de flanbo, de fe de kan, kouma nou apel li, par le Premie Minis. Answit, nou pou ena bann pies de teat avan le gran konser, e sa, li pou al ziska enn for tar. Avek la partisipasion, evidaman, de plizier artis loko. E nou tenir a, sa lane la, a fer de sort ki nou gagn tou bann kamarad rezional. Kan nou koz rezional, nou koz lor La Réunion, nou koz lor Rodrig, ki pou prezan, nou koz lor les Chagos, nou koz lor les Seychelles, e nou koz lor Agalega, bien evidaman. Me tousala, ou realize ki, malgre la limitasion de depans, nou finn gard le cachet du Festival International Kreol, me osi nou esey gard lakalite. E pou sa premie zour la, nou pou koumanse a 18 er. Mo rapel osi ki nou finn fer demann gagn bann bis atraver bann konpagni, bann aranzman, e ki pou roule ziska enn dele rezonab, evidaman. Deziem zour, se a Trou d'Eau Douce, dan landrwa ki nou apel Fouracho. A Fouracho, nou pou ena, nou pou apel sa enn sware tipik. Nou pou ena partisipasion enn bann group artis tou bann zil konpozan de la Repiblik. Isi, le spektak pou koumans a 18 er e pou al ziska for tar. Me answit, nou pou ena osi bann laranzman, ankor enn fwa, nou fer bann laranzman ki bizin avek bann konpagni dotobis, evidaman. Trwaziem e dernie zour, se a Mahebourg, nou ki nou pou ete lor waterfront, nou pou ena enn zourne de rev avek tradisionelman nou regat, me osi enn expozision, e mo expozision prefere, le tem festival kiliner.